Noj qab nyob zoo ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Nyob rau lub sij hawm no kuv kuj npaj tau ib zaj me neej neeg los yog dab neeg sab sij huam yuav muab coj los mus tham thiab piav rau peb sawv daws tau mloog. Nyob rau zaj me no muaj lub npe hais tias Haus Ntshav Tes. Yog li ntawd ib tsoom mloog, peb los mloog ua ke saib nws yuav zoo li cas. Zaj me neej neeg los yog dab neeg sab sij huam Haus Ntshav Tes no tshwm sim nyob rau xyoo 1974 txog rau xyoo 1975, nyob rau ntawm lub zos Phav Kheb, ua ze rau ntawm lub nroog Looj Ceeb teb chaws Los Tsuas. Los txog rau niaj hnub tam sim no, tseem tshwm sim rau ib tug txiv tsev uas nws lub npe hu hais tias Choj. Raws li Choj tau piav mas nws tham tau ib tug hluas nkauj npe hu ua Maiv Iab. Thaj tsam thaum lub teb chaws ua voj ua viag, nkawd sib hlub heev li, nkawd twb yuav sib sau ua neej, tab sis mas vim Choj tus muam yuav txiv lawm, ces nkawd thiaj li tseem tos dhau xyoo mam li los sib yuav no. Ua teb chaws tawg ces nyias cia li khiav mus nyias lawm. Kiag lub sij hawm uas paub hais tias yuav sib ncaim tsis sib tau no, nkawm nkauj nraug no nkawd kuj tau mus cog lus haus ntshav tes nyob rau ntawm ib lub pob zeb uas yog nyob rau tim ntug zos. Raws li Choj piav mas nkawd txoj kev cog lus zaum no, nkawd tau hais tias, wb sib hlub ua luaj no los tsis sib tau, hnub no wb yuav tau sib ncaim. Yog li wb thov cog lus cia rau ntawm koj lub pob zeb no ua pov thawj hais tias, yog leej twg xub tuag ces los nyob ntawm lub pob zeb no tos, es mam li sib tuav tes ua txij ua nkawm rov mus thawj thiab dua nyob rau tiam tshiab. Thaum nkawd cog lus tas li no, Choj kuj mus de tau ib daim nplooj coj los ua lub taus, thiab Maiv Iab muab nws rab koob los hno, ces nkawd tso nkawd cov ntshav los ua ke rau hauv lub taus nplooj. Nkawd tseem tau muab sib do ua ke ob peb lwm, nkawd mam li haus. Ib leeg haus ib nrab, ib leeg haus ib qho. Qhov no mas yog raws li Choj piav. Tom qab no lub teb chaws tsis thaj yeeb, Choj txiv lawv tau tsiv los rau sab Thaib teb thiab tuaj rau teb chaws Amelikas no lawm. Nyob li ntawm Maiv Iab tsev neeg ces kuj tsiv mus rau sab Xeev Khuam teb chaws Los Tsuas, vim lawv muaj nyuj muaj twm coob heev, tej laus tsis kam muab tso pov tseg. Los tau ze li 30 tawm lub xyoo no, ib tug yeej tsis hnov ib tug moo li lawm. Choj kuj tau mus yuav nws tus poj niam thiab ua ib yim neej kaj siab nyob rau teb chaws Amelikas. Los txog rau xyoo 2006, Choj thiab nws tus poj niam thiaj tau rov qab mus saib neej saib tsav nyob rau teb chaws Los Tsuas. Vim niam Choj tseem tshuav ib co viv ncaus nyob rau zos Lav 52. Thaum Choj nkawd mus txog rau Vias Cas teb chaws Los Tsuas, thawj hmo nkawd pw rau ntawm ib lub tsev tos qhua. Choj txawm ua ib tug npau suav pom Maiv Iab los hais rau Choj hais tias, koj dua twg lawm ua cas ntev tag npaum no kuv nrhiav tsis tau koj? Hnub no koj ho los txog ntawm no. Hais li no tag nrho ces tus hluas nkauj Maiv Iab no txawm los zaum kiag ntawm ib sab txaj, tuav nkaus Choj sab tes uas puab qab txag. Thaum no ua rau Choj nti tsis tau, nws sij chua nws sab tes kom plam thiab qw qw, ua rau tus poj niam hnov thiaj tsa Choj hais tias, koj txiv, koj ua dab tsi es koj sij qw txuj txwv li na? Choj tsis nto plaws los nws thiaj hais rau nws poj niam hais tias, kuv ua npau suav xwb. Choj poj niam nug tias, npau suav li cas, qhia kuv seb. Choj kuj tsis kam qhia thiab hais tias, kaj ntug muaj dab tsi kuv mam piav rau koj. Es nkawd txawm rov pw dua lawm, tab sis mas tsaug tsis tau zog li. Choj tau los qhib TV saib lawm xwb, thiab nws kuj rov qab xav txog Maiv Iab dua nyob rau Choj lub siab. Nws xav tias, eb, ua cas lam npau suav pom tus hluas nkauj no los hais li rau kuv ne? Choj hais tias nws xav txog nkawd tej kev haus ntshav tes, ua rau nws nyuaj siab heev nyob rau sij hawm no. Kaj ntug tag kis nkawd tus dab laug tau tuaj tos nkawd mus rau nram tsev, thiab lawv tau mus tom tshav pob nyob rau hnub ntawd. Choj kuj tau mus ntsib nws ib tug phauj uas paub txog Maiv Iab lawv tsev neeg no zoo. Choj thiaj nug txog ntawm tsev neeg no, ces tus phauj qhia rau nws tias Maiv Iab txiv tag sim neej rau thaum xyoo 1977 lawm, ho Maiv Iab mus yuav txiv tab sis tsis muaj hmoo, nws kuj tau tag sim neej nyob rau thaum xyoo 1982 lawm thiab. Tseg tau ib pab me nyuam ntsuag nrog tus txiv nyob xwb. Niaj hnub no nws tus txiv tseem tsis tau yuav poj niam li. Thaum hnov cov lus no tag ua rau Choj pib txhawj, thiab nws yeej tsis qab siab mus ncig saib Hmoob pov pob li lawm. Tab sis nws kuj tsis qhia nws poj niam hais tias yog li cas. Lawv tsuas pom Choj lub ntsej muag ntshaus ntsho, ho tsis hais ib lo lus zoo li nyuaj nyuaj siab xwb. Txij li thaum Choj los tsuj daim av Nplog, ua rau Maiv Iab tau taug tau Choj tus ntxhiab thiab tus lw lawm. Choj txog twg Maiv Iab yeej txog twg, tsuas yog tsis ua rau Choj pom kiag nws xwb. Hmo ntawd tsaus ntuj, nkawd tus dab laug kuj tau thauj nkawd los pw pem tsev tos qhua dua. Ua cas thaum nkawd los txog chaw pw, pom ib lub ncuav Hmoob nyob saum lub rooj. Nkawd twb tsis tau yuav ncuav qhov twg los noj li. Nkawd kuj tsis tau xav li cas thiab, tab sis ua cas Choj mus da dej, nws tshawb khaub ncaws hauv nws lub hnab no, pom muaj ib thij txiv tsawb siav siav nyob rau hauv thiab. Tsis paub hais tias yog Maiv Iab ntim su rau Choj los cas li. Thaum zoo li no lawm Choj thiaj hais rau nws poj niam hais tias, wb mus hais pib nyuj hoom rov qab mus tsev. Hmo ntawd nkawd kuj tseem pw ib hmos, tab sis mas tus dab Maiv Iab no heev kawg nkaus, nws muaj peev xwm los muab Choj daim pam yaws pov tseg kiag rau qab txag. Choj hais rau nws poj niam tias, koj yaws pam los? Tus poj niam hais tias, kuv tsis tau, es puas yog koj yaws thiab mas? Choj kuj tias nws tsis tau yaws li thiab. Thaum no nkawd tsis pw li lawm, kaj ntug thiaj tau mus hais pib nyuj hoom ntxiv nyiaj rau es nkawd rov qab los tsev sai dua qhov qub. Hmo kawg nkaus yuav los tsev es nkawd tsis tau luag li. Nkawd cia li nqis los nyob ntawm cov rooj zaum tos qhua tib neeg coob coob lawm xwb. Kaj ntug hnub tom qab nkawd tau ya nyuj hoom los rau teb chaws Amelikas lawm. Choj kuj xav tias nyaj yuav dim tus dab hluas nkauj Maiv Iab no lawm, tab sis kuj tsis yog li ntawd, vim Choj tau mus ua rau nws pom, ces nws tau raws nkawd los rau teb chaws Amelikas no lawm thiab. Thaum Choj nkawd los txog tsev, Choj tau mus da dej tom chav dej no, ua cas nws pom ib thooj niag nqaij mas lwj tshaj plaws, kas mas npau xi tsw lwj ntxiag, ua rau Choj mas quaj qw quaj qw khiav tawm los. Nws poj niam thiaj nug hais tias, ua cas na? Choj thiaj piav raws cov lus rau nws poj niam. Nws poj niam mus saib tom chaw da dej no tsis muaj dab tsi li. Choj tau ntshai heev li lawm, nws thiaj qhia nws zaj dab neeg kev hlub rau nws poj niam paub txog qhov hau ntshav tes nrog Maiv Iab thiab xav hais tias ntshe nws yeej yuav tuag xwb. Choj poj niam nkawd pib nrhiav neeb los ua quas tus dab Maiv Iab no, tab sis yim ua neeb tus dab no yim ua phem rau Choj. Nws muaj peev xwm muab nkawd tej khaub ncaws coj mus tsau dej ntub tag thiab coj los pov puv nkaus tsev. Muaj ib zaug ib tug txiv neeb tseem tab tom ua neeb, nws los ntaus ua nws lub tswb neeb tawg tshe. Tus txiv neeb ntshai heev thiab cia li nqa twj neeb khiav mus tsev lawm. Nkawd kuj tau mus thov xib hwb tuaj thov Tswv Ntuj pab los haj yam ua phem rau Choj. Suav hnoob suav hmo, pom ntshav liab vog rau tej tais diav thiab hauv chaw da dej. Qhov thaum kawg kiag no pab tau ces yog Choj nkawd mus ntiav tau ib tug niam poj saub Thaib tuaj ua kev cai thov tus dab Maiv Iab no hais tias kom nws yuav tsum tos Choj ntaub noj ntawv haus tas tso, vim Choj muaj ib pab me nyuam me me. Yog nws coj Choj mus lawm, cov me nyuam no yuav txom nyem, ces yuav yog ib qho kev npam rau Maiv Iab. Maiv Iab tau tuaj yeem lees hais tias ua li los tau, tab sis mas nws nyob ntawm lub pob zeb tos Choj ntev heev lawm. Yog li Choj yuav tsum tau xa ib tug tib neeg mus ua Maiv Iab qhev, mas Maiv Iab thiaj li kam. Tus poj saub hais rau nws hais tias ua tsis tau li ntawd, yog Choj xa ib tug tib neeg mus ces txhaum ntuj txhaum av, vim Choj yuav tau tua tus tib neeg no, ces yuav npam saum neej no thiab nruab dab tib si. Thaum kawg tus dab Maiv Iab no thiaj hais tias yog li xa dab tsi los tsuav tau, tsuav kom nws tau ib tug qhev xwb. Choj thiaj li tau ua ib tug moj zeej nqeeb loj heev, hlawv mus ua poj dab Maiv Iab qhev, ces thiaj tag qhov no. Tab sis nws tau hais tias txawm nws tsis tos Choj, nws yeej yuav nrog nraim Choj tsis hais nyob qhov twg, vim nws mus tsis tau lawm. Choj kuj tau zoo nyob txij li no los, tab sis yog muaj hnub twg nws poj niam cem nws, ces yeej ua yog toog pom tus hluas nkauj Maiv Iab no los coj nws mus, ntxias nws, hais lus zoo rau nws kom nws zoo siab txhob chim. Choj piav ntxiv hais tias muaj ib zaug Choj tsav Choj lub tsheb mus hauj lwm, ces Choj txawm mloog ib daim nkauj uas muaj Pov Thoj cov nkauj nyob rau hauv. Thaum Choj mloog txog zaj nkauj hu tias Nco Qub Hluas Nkauj, Choj txawm xav tias txhob mloog tsam lam muaj dab tsi. Choj muab zaj nkauj no nias dhau plaws rau tom ntej, cia li muaj leej twg nias kiag rov los. Choj nias ceev ceev dhau plaws mus li plaub tsib txoj tom ntej, nws cia li muab nias ceev ceev los rau txoj Nco Qub Hluas Nkauj no. Choj ntshai heev thiab npau taws heev, nws thiaj muab daim niag nkauj no thau kiag tawm pov tseg kiag rau hauv ko taw. Thaum no zoo li muaj ib tug tib neeg cia li los zaum kiag lub rooj sab tod, ua rau Choj lub tsheb saj zog. Choj ntshai heev, nws yeej tsis kam saib daim iav tsheb rau tom qab txhua txhua zaus uas zaum tsav tsheb li, vim rhiab qhov muag heev tsam lam pom tib niag khaub hlab liab khaub hlab ntsuab, ho ob sab qhov muag mas ntshav liab ploog nyob tom qab. Txawm li cas los xij nyob rau niaj hnub nim no Maiv Iab yeej nrog nraim Choj tsis nrug li. Tsis paub hais tias tom ntej no Choj lub neej yuav mus zoo li cas. Vim tus dab Maiv Iab no yeej nrog Nraim Choj ua ke txhua lub caij txhua lub sij hawm. Yog li ntawd zaj me keeb kwm neej neeg los yog dab neeg sab sij huam no tsuas muab piav thiab tham los mus xaus li no xwb. Nco qab ntsoov ib tsoom me phooj ywg tub ntxhais hluas, txoj me kev hlub txhob muab saib hlob dhau qhov yuav ua tau. Thaum ib tug tuag lawm, ces tshuav tus nyob ho yuav ntshai tus tuag ntawd heev li. Thiab tsis tas li ntawd, yog hais tias koj hlub nws tiag los yog koj hlub koj tus hluas nkauj los yog koj tus hluas nraug ntawd tiag, txawm ciaj txawm tuag los txhob ua neeb ua yaig mus thaiv nawb mog. Vim thaum neb tseem sib hlub, tseem ciaj sia kais, tseem nyob ua tib neeg, neb yeej sib hlub sib pab sib tshua kawg nkaus li. Neb yeej tau cog lus tau ua txhua yam hais tias txawm yuav ua neej nyob, txawm yuav tuag mus ua dab los, ib tug yeej yuav hlub ib tug, ib tug yeej tsis ntshai ib tug. Mas yog li ntawd, koj tus hlub thaum zoo li no lawm, koj tsis txhob ntshai, tsis txhob ua neeb ua yaig, los yog tsis txhob nrhiav lwm yam los thaiv los rhuav. Txawm yuav nyob saum neej, nyob hauv nruab dab los thov kom neb tsuas sib sib hlub xwb. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg tsoom mloog txhua leej txhua tus, zaj no tsuas muab tham thiab piav los tas li no lawm xwb. Nco qab ntsoov soj qab caum mloog tsuas ntxiv mus rau daim tom ntej no. Kuv yuav npaj muab cov neej neeg los yog dab neeg sab sij huam tu siab thiab zoo mloog coj los mus piav tham rau peb txhua leej txhua tus tau hnov tau mloog tsuas ntxiv daim tom ntej no mus.